Benjamín Sandur Ingólfsson, einn af fimm ungmönnum valinn í landsliðið, til hamingju með það. Takk fyrir það. Það er messa frá Káragerði, við ræddum saman fyrir í vor þar sem að þú varst að vonast eftir því að komast með hana og það gekk eftir. Já, það var alveg svakalega gaman að ná að klára þetta svona. Klára þetta með Íslandsmeistaratitil og vera valinn í landsliðið í kjölfarið og hvert er markmiðið? Það er bara að reyna að standa sig sem best að úti og bara, já, sjá hvort maður geti ekki náð okkur í titlum. Og hérna, fyrst skipt sem þú ert valinn í landsliðið ekki og fyrst skipt sem þú ferð út fyrir okkur hönd? Jú, það passar. Finnst þér þetta að vera eitthvað pressa á þeir að vera valinn í landsliðið? Já, þetta er náttúrulega svolítið pressa en það sem að hjálpa þig er það að ég er búinn að eiga þessa meiri svo lengi og búinn að vera að keppa á henni svo mörg ár að það svona léttir aðeins á mér. Mm-hmm. Ég þekki hann alveg út og eins og. Já, eins og þú segir Benjamín að þá þekkir messu vel en og vanur að keppa á henni og vinna til titla en auðvitað kemur aukinn svona pressa þarna úti, það er breytast aðstæður og hrossin fara erlendis, líka sjokk fyrir þau, þannig að það getur ýmislegt komið upp á. Já, sjálfsögðu, þetta er alltaf ákveðið risk og maður bara að reyna að halda feysi og einbytta sér að því að hugsa hestinn og sjálfa sig og bara halda einbyttingu, ekki að fara í neitt kæruleysi. Benjamín, okkur laka til að fylgjast með þér, til hamingju með valið. Takk fyrir það.